E tou bann fitir vegan, mo adres mwa avek zot, e mo adres mwa avek tou dimoun, parski li enn talk pou lanatir, pou tou espes ki viv lor sa later la, li konserne. E la, mwa, mo pou fer mo talk, mo talk se bien realis. Demin zourne vegan. Bon. Inn dekrete par lom. Ase bon, parski mo santi mwa konserne, se sa, li inportan, mo bizin vinn fer enn talk devan ou, me selman, toulezour, nou lazourne, kouma leve disoley, ziska kouse disoley, nou vegan. Alor, la, ki mo ti ena pou dir ou, ki ou, ki ti a kontan kone ki ete vegan. Ou pa ankor vinn vegan. E kouma ou kapav vegan, me ena boukou zafer ou vinn vegan koumsa mem, ou pa kone ki fer, parski dokter dir ou koumsa, bizin pa manze, me si dokter pa ti dir ou, ou ti pou kontign manze. Akoz sa maladi ki ou'nn gagne la, se, inn dir ou bizin severman pa manze. Ou obeisan, ou ekoute, me ou ena enn regre. Ou dir, ou pa pe kapav profit lavi. Ou kone, lom, li erbivor. Erbivor, savedir nou zis vezetal. Nou konsom ke vezetal. Ena boukou dimoun, kouma mo fek dir ou, inn vinn vegan parski akoz lasante. Ena dimoun pa ankor malad, zot pa anvi malad, zot anvi profit sa zoli lavi la, alor zot prezerv zot lekor par pa konsome. E sa enn kategori dimoun, zot pena pitie, zot pa trouv lasoufrans dezanimo, zot pena konpasion pou lezanimo. Pou zot, personelman, sa inn avoye pou manze, inn donn lord pou manze, dan zot liv inn donn lord pou manze, alor zot bizin manze, me zot, zot kone sa pou amenn maladi. La, mo inpe kontradiktwar. Pou mwa, personelman, pa neseserman ki laser amenn maladi. Ena dimoun ki pa manz laser, inn mor boner, ena dimoun ki manz laser, inn viv lontan. Kifer mo pe dir ou, parski li vinn dapre ou ADN, dan programasion. Si enn dimoun, so programasion, so lifetime long, li manz so laser osi, li pou viv lontan, li. E si enn dimoun so lifetime kourt, li vegan, me li pou mor mem li. Pa neseserman ki li pou viv pli lontan. Se fos konsepsion dan dimoun. Me kan ou malad, a se moman la, ou sistem inn frazil, la ou pa pou kapav met sours animal dan ou lekor, akoz sa pou kre bann dega dan ou lekor. Lire, problem lefwa, ena boukou bann maladi, kolesterol mem, lagout, tousala, li dir ou diminie, tir net konpletman. Ki apel vegan? Se dile. Tou labaz de dile, laktoz e laser. Savedir kan nou dir sours animal, dile sours animal. Kan nou dir fromaz, se sours animal. Alabaz, se sours animal. Alor, se pou sa ki nou dir enn dimoun bizin vegan, kifer, parski nou pa le latortir dezanimo. Pa fer kouma sa bann dimoun ki proteksion dezanimo, me kan ou gete ki zot proteze, zanimo ki manze, zot pa proteze, zanimo ki kom pet, sa ki zot proteze. Ou kapav ferme tou si ou bles enn pet. Me, tir enn kout bal lor enn serf, sa li legal, li pa ilegal, legal pou zot, pa pou mwa. E degorz enn zanimo, li legal. Apre, inn donn lord dan liv, gagn drwa, savedir sa pena problem. Nou pa pou protez zot sa. Nou pa'nn vini pou protez sa, nou protez zis bann pet. Right. Me selman, kan nou get bien, tou zanimo se zanimo. Tou ena enn lavi. E sa lavi ki ou ena la, e sa lamem lavi ki zanimo la ena. Sa soufrans ki ou ena la, mem lavi sa soufrans zanimo la. Sa mem soufrans zanimo la osi ena. Tou ena mem soufrans. Li la, nou, nou enn lot, nou enn animal nou osi. Nou enn levolision, li ena enn sertenn levolision, wi, ena enn sertenn levolision ki li pa ankor atenn, ki li pa pou atenn li. Nou, nou atenn enn lot levolision, me selman lasoufrans nou prodwir. Nou ena enn sex, nou ena enn servo. enn servo, nou ena ner, nou ena misk, nou ena ligaman, nou ena disan, nou ena tou. Me si li anvoye pou manze, ti pe anvoye kouma enn fri, kouma dir enn dipin. Me pa kapav anvoy enn zanimo ki ena douler, ki ena soufrans, degorz li pou nou manze. La ou imazine kan pe degorz enn zanimo pou manze, se pe donn li lasoufrans pou fer ou plezir, pou donn ou vitaminn, fer, proteinn, pou grosi ou, pou grandi ou. Donn li maler, sa se ne fait rien. Me ou, enn fwa ki ou gagn ou manze pou dizestion, ou pale satisfe. La ou kone kifer enn vegan, li bizin vegan. Kifer enn dimoun bizin vegan? Li bizin vegan pou so konsians pa repros li, pou li pa santi li koupab, ki pe bizin degorz enn zanimo, enn espes, pou ou manz li dan enn ti moman, fini li, ou manz li, ou tourn ek lezo ki reste, si ti kapav kraz lezo la, si nou kraz li, li manze. Ebien, nou kalkile ki nou ete, enn karnivor. Ki nou ete? Eski ena enn nom kapav donn nou ki nou enn destriksion a sa pwin la? Ou pou vinn ek pake argiman, be legim la osi ena enn lavi, lot ena enn lavi. Me la ou get, sa vezetal la, li ena enn lot fason de fer, me sa zanimo la, li, li enn lot fason. Ou pa kapav detrir enn zanimo. Enn pie, enn zarb, si nou pa kapav detrir li brit pou nanye. Enn bred, ou kas so leker, li rebourzone, ou pran enn bout, ou pike, li rebourzone, ou pran enn brans, ou fer enn provin, li pouse, li pa parey, kouma ou dir sa zanimo la, be mo pran enn bout lapat, mo koupe, be mo fer lapat la rebourzone, regagn zanimo parey. Ena boukou pou explik lor la, me etandone lazourne vegan, se enn lazourne, se konpasion pou lezanimo. Sa si ou konpran bien. E lazourne la pa pou ou, si ou vinn vegan zis akoz lasante, li pa pou ou sa. Sa lazourne la inn dekrete pou bann dimoun ki ena konpasion pou lezanimo, santiman, pitie pou lezanimo, ena enn feeling pou lezanimo. Savedir sa zourne la, li spesial. Aster, si ou gagn sa, ou kapav sirmont sa lot kote la e gagn sa vre valer ki ou, antan ki enn espes imin, ti bizin ena, la, ou kapav selebre sa fet la demin. Se enn zourne kot li vremem inportan. Ou kone, detrir enn zanimo, tir so lavi ar li, li vinn enn kadav. E kan li vinn enn kadav, li koumans dekonpoze. Li parey kouma ena ou fami, kan li mor, ou pa pou kapav mem al may li, anbras li. Parski definitivman la, so antikor nepli travay, e deza li pou pran boukou bann bakteri, lot, lot, li ramas tou, e li pou koumans gagn loder. Se pou sa ki ou va glason, mete e fer fineray pli vit posib, parski kan li mor, se li vinn enn kadav. E ou imazine aster ou, kan ou pe konsom sa, mo pa pou kapav dir ou plis ki sa, ou imazine, malgre mete dan konzelater, donn ou, me ou imazine letan ou pe konsom enn espes ki ti ena enn lavi, ki ti anvi epanwir, vizit sa lemond la, sa lanatir la, inn anvway li kom enn animasion ansam avek nou, nou tou nou pe anim sa planet la. Ou imazine kouma li, li ena anplis, parski kan nou, nou gagn lot, si enn lot espes vini dir, li si, so inn dir li, gagn drwa manz dimoun, lerla ou pou lage, ou pou lite, pou dir, be, kouma sa koumsa? Ou ti get Planète des Singes, kouma sa ti mars? Exakteman, letan ou al realize, enn lot espes vini, enn lot sivilizasion vini, li dir, li lasas ou pou manze, me kouma ou met ou, dan ki sitiasion, ki sirkonstans ou met ou? Lazourne vegan, se fer dimoun reflesi, pran konsians. Ou kone, mo pa enn dimoun ki zordi pe lit pou vegan. Seki konn mwa, bien lontan mo lit pou vegan. Bien, bien lontan. Ena konbien dimoun inn vinn vegan kan mo'nn koze? Ena konbien dimoun ki'nn kontredir mwa apre zot inn vinn vegan? Pa mal dimoun. Ena konbien dokter ki'nn kont mwa, apre zot mem pe dir bann dimoun severman pa konsom laser, e zot mem ki ti kritik mwa dan lepase, zot dir bizin konsome. Dan lepase, kan dimoun ti pe gagn livre, ti gagn drwa manze, mintnan, pa gagn drwa manze. Mo'nn pas dan tou sa sirkonstans la, mwa. Right? Ena bann dokter ki Dir bizin bwar dile kan ou gagn gastrik, zot bann gran dokter gastrik, samem dokter zordi severman dir pa bwar dile. Alor, zot pran letan pou evolie, kouma toultan mo dir, me selman, seki bon, zot evolie. Tan ki ou pa ankor evolie, boukou krim arive. Boukou dega arive. Me kan ou evolie, lavi zoli e ou donn sans lezot osi viv bien. Nou'nn lite. Nou'nn gagn boukou menas. Nou'nn gagn boukou kritik. A latelevizion, mo'nn deza fer avek enn realizater, enn gran realizater ki li mor zordi, ki nou'nn deza realiz enn program an direk, kot nou ti koz lor vegan. Zis kouma nou fini, li gagn call telefonn, ki enn pret, zordi pret la finn mor, sonn li, dir li, eski to pe perdi latet, kot to pe fer dimoun vinn koz lor vegan, kan li pa enn kontradiktwar pou nou, me tousala, me kanmem nou kontigne, nou kontigne, nou vini, nou fer, pa apel manifestasion, nou fer bann lamars, bann lamars kot tou bann dimoun ki inn aksepte, inn adopte vegan, nou fer plizier fwa, nou fer bann lamars, kot ou trouv bann dimoun pe dir ki bizin vinn vegan, ou trouv bann zanfan inn pran bann pankart. Li pa ti enn manifestasion, li ti enn lamars pasiv. Se, kouma dir, montre ki nou anvi, montre dimoun ki sansibiliz dimoun, fer dimoun pran konsians, donn sak espes so drwa, e nou osi nou gagn nou drwa, parski nou pe fer kone, kan nou touy enn zanimo, se deranz lanatir. Lanatir, mwa mo pe koz, sa pa dir mwa lanatir, mo pe koz avek ou, mem langaz lanatir, mwa mo pe tradir li, mo pe koz ar ou enn lang ki ou pou konpran. Lanatir pa kontan, parski kan li kre tou so espes, li pa kontan kan ou detrir sa bann espes la. Alor, kan li pa kontan ou detrir sa bann espes la, se li deranze kan ou pe degorz enn zanimo, se sa soufrans, sa kri ki li fer la, se li deranz lanatir. Lerla bann kalamite ki vini, tou kalite kalamite zwenn ansam, li vini problem. Me enn zafer ki mo bien kontan, mo bien kontan kan zour an zour ou trouve ena bann pei ki pa ti dakor, pa ti aksepte vegan, e zordi zot pe fer lamars. Parfwa zot vinn bann, mo krwar pli, zot pli a la une ki mwa. Ena boukou pei, ena boukou pei ki zordi, dan Qatar, ena bann restoran vegan, dan Dubai, ena restoran vegan, dan pei arab, dan Litali, dan Lalmagn, kot bann vre fanatik pa ti kontan vinn vegan, inn vinn vegan. Dan Lamerik, ena boukou de restoran vegan. Mintnan, Lamerik inn vot enn bil ki pa gagn drwa tir lavi, tortir animal, pa gagn drwa. Kifer? Parski zot inn realize. Ou kone kouma bann la arive realize? Enn mesaz ki'nn vini sa. Li pa koumsa mem sa. Enn mesaz for ki'nn dir zot, asim zot responsabilite, pran konsians, sinon pou ena danze. Sinon, si zot pa fer li, e sa dimoun ki pran desizion la, li gagn, li pa enn menas, enn mesaz for. E mesaz for la pou vinn isi osi, pou al partou. Defi, mo kone mwa, mo sir ki mo pe dir ou, enn mesaz for, ki se, isi, nou, nou inpe pli teti. Nou, nou pou revandike, revandik kouma ou pou revandike, kan mesaz la vini, ou pou oblize aksepte li. Tortir de zanimo. Right? Lanatir ki demann sa. Aret tortir de zanimo. Atrosite, konba kont latrosite de zanimo. Sa ki nou bizin. Aret fer zanimo soufer, aret fer zanimo tortir, aret tortir li. Savedir seki nou bizin ki arete. Mo fier Lamerik inn vini ar sa, e si Lamerik inn vini, tou pou vini. Right? Get komie dofin bann la pe touye dan Zapon, mem dan Lasinn. Labalenn, hein, plezir zot pe touy sa, biznes, tousala pou arete. Krwar mwa, konfian avek mwa, tousala pou arete. Mo kone mesaz la pou vini, pou arete tousala. Mwa, sak fwa mo pou dir mem afer. An 97, mo ti interpele par Medical Council, ti met mwa CID santral, e mo ti bizin al reponn, reponn pou tou seki mo pe dir. Right? Zordi, sa pe arive. Enn tortir sa. Enn tortir, menas pou mwa aret koz lor la. An 96, 97, 98, mem depi lontan, mo'nn koz sa. Bien avan, ti ena enn sipermarse dan Curepipe, li ti pe amenn bann gran, premie sipermarse, amenn dile soja, se zis enn sertenn parti dimoun ki ti konn bwar dile soja. Kan mo'nn koz lor la, li pa ti an drwa amenn, li ras so permi, li pa gagn drwa fer vinn dile soja, tousala. Alor, definitivman, nou ti anvi fer dimoun pran konsians, me li pa ti fasil. Ziska ler li pa fasil. Etranze, gran, gran pei, li fasil. Ziska ler nou ena enn parti bann dokter rebel, nou ena enn parti dimoun, mem dan gouvernman, ki ankor rebel lor tousala. Me li pou vini dousman, dousman, li pran so letan pou li vini e ou oblize vinn vegan. La, mo pa pe obliz ou. Ou pou vini. Me kan lalwa vinn sever, definitivman, ou pou vini vegan. Kan mo'nn koz vegan, boukou dimoun finn kit mwa, finn ale. Boukou dimoun finn detase avek mo lansegnman. E pou zot personelman, pa vinn met fos konsepsion, zot kontan manze, zot ankor anvi bwar, pa vinn anpes zot manze. E se sa, zordi, kan nou dir bann dimoun vegan, kan ou trouv Lamerik inn vini avek enn plan koumsa, pa panse Lamerik bet. Pa panse li bet. Li intelizan. Samem ki nou dir, nou isi, Moris, fode pa nou donn drwa bann dimoun vinn lapes dan nou lamer, vinn tortir nou bann espes, nou bann zanimo, hein, ki pe an vwa de disparision, right, vinn tortir sa bann zanimo la. Kifer? Parski si zot rant dan pei, samem zot pou fer. Donn zot drwa, sign enn kontra pou zot lapes. E kan zot vinn lapes, zot pou lapes tou, zot pou ale. Zot pou lapes nou labalenn, nou dofin, tou zot pou an drwa lapes. Me nou pran boukou de prekosion, nou get bien ki nou fer. Ou kone, enn dimoun ki pe konbat kont latrosite de zanimo, savedir ena konpasion, kot ou pase, kot ena latortir, ou bizin met ou mo. Ou bizin defann. Mem ou minorite, ou bizin defann. Ou bizin defann parski ou bizin ena bann pwin teknik pou defann kont atrosite lezanimo. Parski ou bizin form parti, parski zot enn espes feb, zot enn espes frazil, zot pena sindika, zot pena lalwa. Si ena lalwa, si mo'nn fini dir ou, ena lalwa ki dir touy avek moderasion, ena lalwa ki dir ou, be, fer enn lapriyer spesial avan touy li, tou sa bann lalwa la ena, me mwa, mo lalwa dir ou, pa touye mem. Evit touy zanimo. Antouka, lor sa not la, mo redir ou, lontan nou pe amenn sa lalit la, e sa lalit la, li pou pran, li an viger a Moris, definitivman, e ki mo ti a kontan ki tou dimoun ale. Gran, gran sportif, etranze, bann gran, gran lakwizinn, bann kwizinie, inn adopte vegan. Zot inn trouve ki vegan tre inportan. Bann akter, right? Bill Gates inn trouve vegan se tre inportan. Nou, nou pli malin, nou, nou pli intelizan, nou, nou revandike, nou, nou rebel. Mo swet ou enn bon zourne vegan pou demin e pas enn bon moman e reflesi lor la, mem si ou pa enn vegan, ou kapav pran enn desizion, zame tro tar. Tou bann vegan e tou bann fitir vegan, mo adres mwa avek zot e mo adres mwa avek tou dimoun, parski li enn talk pou lanatir, pou tou espes ki viv lor sa later la, li konserne. E la, mwa, mo pou fer mo talk, mo talk se bien realis. Demin zourne vegan. Bon. inn dekrete par lom. Ase bon, parski mo santi mwa konserne, se sa, li inportan, mo bizin vinn fer enn talk devan ou, me selman, toulezour, nou lazourne, kouma leve disoley ziska kouse disoley, nou vegan. Alor la, ki mo ti ena pou dir ou, ki ou ki ti a kontan kone ki ete vegan. Ou pa ankor vinn vegan. E kouma ou kapav vegan, me ena boukou zafer ou vinn vegan koumsa mem, ou pa kone ki fer, parski dokter dir ou koumsa, bizin pa manze, me si dokter pa ti dir ou, ou ti pou kontign manze. Akoz sa maladi ki ou'nn gagne la, se inn dir ou bizin severman pa manze. Ou obeisan, ou ekoute, me ou ena enn regre. Ou dir, ou pa pe kapav profit lavi. Ou kone, lom, li erbivor. Erbivor, savedir nou zis vezetal. Nou konsom ke vezetal. Ena boukou dimoun, kouma mo fek dir ou, inn vinn vegan parski akoz lasante. Ena dimoun pa ankor malad, zot pa anvi malad, zot anvi profit sa zoli lavi la. Alor, zot prezerv zot lekor par pa konsome. E sa enn kategori dimoun, zot pena pitie, zot pa trouv lasoufrans dezanimo, zot pena konpasion pou lezanimo. Pou zot, personelman, sa inn avoye pou manze, inn donn lord pou manze, dan zot liv inn donn lord pou manze, alor zot bizin manze, me zot, zot kone sa pou amenn maladi. La, mo inpe kontradiktwar. Pou mwa, personelman, pa neseserman ki laser amenn maladi. Ena dimoun ki pa manz laser, inn mor boner, ena dimoun ki manz laser, inn viv lontan. Kifer mo pe dir ou, parski li vinn dapre ou ADN, dan programasion. Si enn dimoun, so programasion, so lifetime long, li manz so laser osi, li pou viv lontan, li. E si enn dimoun so lifetime kourt, li vegan, me li pou mor mem li. Pa neseserman ki li pou viv pli lontan. Se fos konsepsion dan dimoun. Me kan ou malad, a se moman la, ou sistem inn frazil, la ou pa pou kapav met sours animal dan ou lekor, akoz sa pou kre bann dega dan ou lekor. Lire, problem lefwa, ena boukou bann maladi, kolesterol mem, lagout, tousala, li dir ou diminie, tir net konpletman. Ki apel vegan? Se dile. Tou labaz de dile, laktoz e laser. Savedir kan nou dir sours animal, dile sours animal. Kan nou dir fromaz, se sours animal. Alabaz, se sours animal. Alor, se pou sa ki nou dir enn dimoun bizin vegan, kifer, parski nou pa le latortir dezanimo. Pa fer kouma sa bann dimoun ki proteksion dezanimo, me kan ou gete ki zot proteze, zanimo ki manze, zot pa proteze, zanimo ki kom pet, sa ki zot proteze. Ou kapav ferme tou si ou bles enn pet. Me, tir enn koutbal lor enn serf, sa li legal, li pa ilegal, legal pou zot, pa pou mwa. E degorz enn zanimo, li legal. Apre, inn donn lord dan liv, gagn drwa, savedir sa pena problem. Nou pa pou protez zot sa. Nou pa'nn vini pou protez sa, nou protez zis bann pet. Right. Me selman, kan nou get bien, tou zanimo se zanimo. Tou ena enn lavi. E sa lavi ki ou ena la, e sa lamem lavi ki zanimo la ena. Sa soufrans ki ou ena la, mem lavi sa soufrans zanimo la. Sa mem soufrans zanimo la osi ena. Tou ena mem soufrans. Li la, nou, nou enn lot, nou enn animal nou osi. Nou enn levolision, li ena enn sertenn levolision, e ena enn sertenn levolision ki li pa ankor atenn, ki li pa pou atenn li. Nou, nou atenn enn lot levolision, me selman lasoufrans nou prodwir. Nou ena enn sex, nou ena enn servo. Enn servo, nou ena ner, nou ena misk, nou ena ligaman, nou ena disan, nou ena tou. Me si inn avoye pou manze, ti pe avoye kouma enn fri, kouma dir enn dipin. Me pa kapav avoy enn zanimo ki ena douler, ki ena soufrans, degorz li pou nou manze. La ou imazine kan pe degorz enn zanimo pou manze, se pe donn li lasoufrans pou fer ou plezir, pou donn ou vitaminn, fer, proteinn pou grosi ou, pou grandi ou, donn li maler, sa, sa ne fait rien. Me ou, enn fwa ki ou gagn ou manze pou dizestion, ou pale satisfe. La ou kone kifer enn vegan, li bizin vegan. Kifer enn dimoun bizin vegan? Li bizin vegan pou so konsians pa repros li, pou li pa santi li koupab, ki pe bizin degorz enn zanimo, enn espes, pou ou manze dan enn ti moman, ou fini li, ou manz li, ou tourn ek lezo ki reste, si ti kapav kraz lezo la, si nou kraz li, li manze. Ebien, nou kalkile ki nou ete, enn karnivor. Ki nou ete? Eski ena enn nom kapav donn nou ki nou enn destriksion a sa pwin la? Ou pou vinn ek pake argiman, be legim la osi ena enn lavi, lot ena enn lavi. Me la ou get, sa vezetal la, li ena enn lot fason de fer, me sa zanimo la, li, li enn lot fason. Ou pa kapav detrir enn zanimo. Enn pie, enn zarb, si nou pa kapav detrir li brit pou nanye. Enn bred, ou kas so leker, li rebourzone, ou pran enn bout, ou pike, li rebourzone, ou pran enn brans, ou fer enn provin, li pouse, li pa parey kouma ou dir sa zanimo la, be mo pran enn bout lapat, mo koupe, be mo fer lapat la rebourzone, regagn zanimo parey. Ena boukou pou explik lor la, me etandone lazourne vegan, se enn lazourne, se konpasion pou lezanimo. Sa, si ou konpran bien. E lazourne la pa pou ou, si ou vinn vegan zis akoz lasante, li pa pou ou sa. Sa lazourne la inn dekrete pou bann dimoun ki ena konpasion pou lezanimo, santiman, pitie pou lezanimo, ena enn feeling pou lezanimo. Savedir sa zourne la, li spesial. Aster, si ou gagn sa, ou kapav sirmont sa lot kote la e gagn sa vre valer ki ou, antan ki enn espes imin, ti bizin ena, la, ou kapav selebre sa fet la demin. Se enn zourne kot li vremem inportan. Ou kone, detrir enn zanimo, tir so lavi ar li, li vinn enn kadav. E kan li vinn enn kadav, li koumans dekonpoze. Li parey kouma ena ou fami, kan li mor, ou pa pou kapav mem al marye anbras li. Parski definitivman la, so antikor nepli travay, e deza li pou pran boukou bann bakteri, lot ki ramas tou, e li pou koumans gagn loder. Se pou sa ki ou rod glason, mete e fer fineray pli vit posib, parski kan li mor, se vinn enn kadav. E ou imazine aster ou, kan ou pe konsom sa, mo pa pou kapav dir plis ki sa, ou imazine, malgre mete dan konzelater, donn ou, me ou imazine letan ou pe konsom enn espes ki ti ena enn lavi, ki ti anvi epanwir, vizit sa lemond la, sa lanatir la, inn anvway li kom enn animasion ansam avek nou, nou tou nou pe anim sa planet la. Ou imazine kouma li, li ena anplis, parski kan nou, nou gagn lot, si enn lot espes vini dir, li si, so vinn dir li, gagn drwa manz dimoun, lerla ou pou lage, ou pou lite, pou dir, be, kouma sa koumsa? Ou ti get Planète des Singes, kouma sa ti mars? Exakteman, letan ou al realize, enn lot espes vini, enn lot sivilizasion vini, li dir, li lasas ou pou manze, me kouma ou met ou, dan ki sitiasion, ki sirkonstans ou met ou? Lazourne vegan, se fer dimoun reflesi, pran konsians. Ou kone, mo pa enn dimoun ki zordi pe lit pou vegan. Seki konn mwa, bien lontan mo lit pou vegan. Bien, bien lontan. Ena konbien dimoun inn vinn vegan kan mo'nn koze? Ena konbien dimoun ki'nn kontredir mwa apre zot inn vinn vegan? Pa mal dimoun. Ena konbien dokter ki'nn kont mwa, apre zot mem pe dir bann dimoun severman pa konsom laser, e zot mem ki ti kritik mwa dan lepase, zot dir bizin konsome. Dan lepase, kan dimoun ti pe gagn livre, ti gagn drwa manze, mintnan, pa gagn drwa manze. Mo'nn pas dan tou sa sirkonstans la, mwa. Right? Ena bann dokter ki dir bizin bwar dile kan ou gagn gastrik, zot bann gran dokter gastrik, samem dokter zordi severman dir pa bwar dile. Alor, zot pran letan pou evolie, mwa toultan mo dir, me selman, seki bon, zot evolie. Tan ou pankor evolie, boukou krim arive. Boukou dega arive. Me kan ou evolie, lavi zoli e ou donn sans lezot osi viv bien. Nou'nn lite. Nou'nn gagn boukou menas. Nou'nn gagn boukou kritik. A latelevizion, mo'nn deza fer. avek enn realizater, enn gran realizater ki li mor zordi, ki nou deza realiz enn program an direk, kot nou ti koz lor vegan. Zis kouma nou fini, li gagn call telefonn, ki enn pret, zordi pret la finn mor, sonn li, dir li, eski to pe perdi latet, kot to pe fer dimoun vinn koz lor vegan, kan li pa enn kontradiktwar pou nou, me tousala, me kanmem nou kontigne, nou kontigne, nou vini, nou fer, pa apel manifestasion, nou fer bann lamars, bann lamars kot tou bann dimoun ki inn aksepte, inn adopte vegan, nou fer plizier fwa, nou fer bann lamars, kot ou trouv bann dimoun pe dir ki bizin vinn vegan, ou trouv bann zanfan inn pran bann pankart. Li pa ti enn manifestasion, li ti enn lamars pasiv. Se, kouma dir, montre ki nou anvi, montre dimoun ki sansibiliz dimoun, fer dimoun pran konsians, donn sak espes so drwa, e nou osi nou gagn nou drwa, parski nou pe fer kone, kan nou touy enn zanimo, se deranz lanatir. Lanatir, mwa mo pe koz, sa pa dir mwa lanatir, mo pe koz avek ou, mem langaz lanatir, mwa mo pe tradir li, mo pe koz ar ou enn lang ki ou pou konpran. Lanatir pa kontan, parski kan li kre tou so espes, li pa kontan kan ou detrir sa bann espes la. Alor, kan li pa kontan ou detrir sa bann espes la, se li deranze kan ou pe degorz enn zanimo, se sa soufrans, sa kri ki li fer la, se li deranz lanatir. Lerla bann kalamite ki vini, tou kalite kalamite zwenn ansam, li vini problem. Me enn zafer ki mo bien kontan, mo bien kontan kan zour an zour ou trouve ena bann pei ki pa ti dakor, pa ti aksepte vegan, e zordi zot pe fer lamars. Parfwa zot vinn bann, mo krwar zot pli a la une ki mwa. Ena boukou pei, ena boukou pei ki zordi, dan Qatar, ena bann restoran vegan, dan Dubai, ena restoran vegan, dan pei arab, dan Litali, dan Lalmagn, kot bann vre fanatik pa ti kontan vinn vegan, inn vinn vegan. Dan Lamerik, ena boukou de restoran vegan. Mintnan, Lamerik inn vot enn bil ki pa gagn drwa tir lavi, tortir animal, pa gagn drwa. Kifer? Parski zot inn realize. Ou kone kouma bann la arive realize? Enn mesaz ki'nn vini sa. Li pa koumsa mem sa. Enn mesaz for ki'nn dir zot, asim zot responsabilite, pran konsians, sinon pou ena danze. Sinon, si zot pa fer li, e sa dimoun ki pran desizion la, li gagn, li pa enn menas, enn mesaz for. E mesaz for la pou vinn isi osi, pou al partou. Defi, mo kone mwa, mo sir ki mo pe dir ou, enn mesaz for, ki isi, nou, nou inpe pli teti. Nou, nou pou revandike, revandik kouma ou pou revandike, kan mesaz la vini, ou pou oblize aksepte li. Tortir de zanimo. Right? Lanatir ki demann sa. Aret tortir de zanimo. Atrosite, konba kont latrosite de zanimo. Sa ki nou bizin. Aret fer zanimo soufer, aret fer zanimo tortir, aret tortir li. Savedir seki nou bizin ki arete. Mo fier Lamerik inn vinn ar sa, e si Lamerik inn vini, tou pou vini. Right? Get komie dofin bann la pe touye dan Zapon, mem dan Lasinn. Labalenn, hein, plezir zot pe touy sa, biznes, tousala pou arete. Krwar mwa, konfian avek mwa. Tousala pou arete. Mo kone mesaz la pou vini, pou arete tousala. Mwa, sak fwa mo pou dir mem afer. An 97, mo ti interpele par Medical Council, ti met mwa CID santral, e mo ti bizin al reponn pou tou seki mo pe dir. Right? Zordi, sa pe arive. Enn tortir sa. Enn tortir, menas pou mo aret koz lor la. An 96, 97, 98, mem depi lontan, mo'nn koz sa. Bien avan, ti ena enn sipermarse dan Curepipe, li ti pe amenn bann gran, premie sipermarse, amenn dile soja, se zis enn sertenn parti dimoun ki ti konn bwar dile soja. Kan mo'nn koz lor la, li pa ti an drwa amenn, li ras so permi, li pa gagn drwa fer vinn dile soja, tousala. Alor, definitivman, nou ti anvi fer dimoun pran konsians, me li pa ti fasil. Ziska ler li pa fasil. Etranze, gran, gran pei, li fasil. Ziska ler nou ena enn parti bann dokter rebel, nou ena enn parti dimoun, mem dan gouvernman, ki ankor rebel lor tousala. Me li pou vini dousman, dousman, li pran so letan pou li vini e ou oblize vinn vegan. La, mo pa pe obliz ou. Ou pou vini. Me kan lalwa vinn sever, definitivman, ou pou vini vegan. Kan mo'nn koz vegan, boukou dimoun finn kit mwa, finn ale. Boukou dimoun finn detase avek mo lansegnman. E pou zot personelman, pa vinn met fos konsepsion, zot kontan manze, zot ankor anvi bwar, pa vinn anpes zot manze. E se sa, zordi, kan nou dir bann dimoun vegan, kan tou Lamerik inn vini avek enn plan koumsa, pa panse Lamerik bet. Pa panse li bet. Li intelizan. Samem ki nou dir, nou isi, Moris, fode pa nou donn drwa bann dimoun vinn lapes dan nou lamer, vinn tortir nou bann espes, nou bann zanimo, hein, ki pe an vwa de disparision, right, vinn tortir sa bann zanimo la. Kifer? Parski si zot rant dan pei, samem zot pou fer. Donn zot drwa, sign enn kontra pou zot lapes. E kan zot vinn lapes, zot pou lapes tou, zot pou ale. Zot pou lapes nou labalenn, nou dofin, tou zot pou an drwa lapes. Me nou pran boukou de prekosion, nou get bien ki nou fer. Ou kone, enn dimoun ki pe konbat kont latrosite de zanimo, savedir ena konpasion, kot ou pase, kot ena latortir, ou bizin met ou mo. Ou bizin defann. Mem ou minorite, ou bizin defann. Ou bizin defann parski ou bizin ena bann pwin teknik pou defann kont atrosite lezanimo. Parski ou bizin form parti, parski zot enn espes feb, zot enn espes frazil, zot pena sindika, zot pena lalwa. Si ena lalwa, si mo'nn fini dir ou, ena lalwa ki dir touy avek moderasion, ena lalwa ki dir ou, ebe, fer enn lapriyer spesial avan touy li, tou sa bann lalwa la ena, me mwa, mo lalwa dir ou, pa touye mem. Evit touy zanimo. Antouka, lor sa not la, mo redir ou, lontan nou pe amenn sa lalit la, e sa lalit la, li pou pran an viger a Moris, definitivman, e ki mo ti a kontan ki tou dimoun ale. Gran, gran sportif, etranze, bann gran, gran lakwizinn, bann kwizinie, inn adopte vegan. Zot inn trouve ki vegan tre inportan. Bann akter, right? Bill Gates, inn trouve vegan se tre inportan. Nou, nou pli malin, nou, nou pli intelizan, nou, nou revandike, nou, nou rebel. Mo swet ou enn bon zourne vegan pou demin e pas enn bon moman e reflesi lor la, mem si ou pa enn vegan, ou kapav pran enn desizion, zame tro tar. Tou bann vegan e tou bann fitir vegan, mo adres mwa avek zot e mo adres mwa avek tou dimoun, parski li enn talk pou lanatir, pou tou espes ki viv lor sa later la, li konserne. E la, mwa, mo pou fer mo talk, mo talk se bien realis. Demin zourne vegan. Bon. Inn dekrete par lom. Ase bon, parski mo santi mwa konserne, se sa, li inportan, mo bizin vinn fer enn talk devan ou, me selman, toulezour, nou lazourne, kouma leve disoley, ziska kouse disoley, nou vegan. Alor, la, ki mo ti ena pou dir ou, ki ou, ki ti a kontan kone ki ete vegan. Ou pa ankor vinn vegan. E kouma ou kapav vegan, me ena boukou zafer ou vinn vegan koumsamem, ou pa kone ki fer, parski dokter dir ou koumsa, bizin pa manze, me si dokter pa ti dir ou, ou ti pou kontign manze. Akoz sa maladi ki ou'nn gagne la, se, li dir ou bizin severman pa manze. Ou obeisan, ou ekoute, me ou ena enn regre. Ou dir, ou pa pe kapav profit lavi. Ou kone, lom, li erbivor. Erbivor, savedir nou zis vezetal. Nou konsom ke vezetal. Ena boukou dimoun, kouma mo fek dir ou, inn vinn vegan parski akoz lasante. Ena dimoun pa ankor malad, zot pa anvi malad, zot anvi profit sa zoli lavi la. Alor, zot prezerv zot lekor par pa konsome. E sa enn kategori dimoun, zot pena pitie, zot pa trouv lasoufrans dezanimo, zot pena konpasion pou lezanimo. Pou zot, personelman, sa inn avoye pou manze, inn donn lord pou manze, dan zot liv inn donn lord pou manze, alor zot bizin manze, me zot, zot kone sa pou amenn maladi. La, mo inpe kontradiktwar. Pou mwa, personelman, pa neseserman ki laser amenn maladi. Ena dimoun ki pa manz laser, inn mor boner, ena dimoun ki manz laser, inn viv lontan. Kifer mo pe dir ou, parski li vinn dapre ou ADN, dan programasion. Si enn dimoun, so programasion, so lifetime long, li manz so laser osi, li pou viv lontan, li. E si enn dimoun so lifetime kourt, li vegan, me li pou mor mem li. Pa neseserman ki li pou viv pli lontan. Se fos konsepsion dan dimoun. Me kan ou malad, a se moman la, ou sistem inn frazil, la ou pa pou kapav met sours animal dan ou lekor, akoz sa pou kre bann dega dan ou lekor. Lire, problem lefwa, ena boukou bann maladi, kolesterol mem, lagout, tousala, li dir ou diminie, tir net konpletman. Ki apel vegan? Se dile. Tou labaz de dile, laktoz e laser. Savedir kan nou dir sours animal, dile sours animal. Kan nou dir fromaz, se sours animal. Alabaz, se sours animal. Alor, se pou sa ki nou dir enn dimoun bizin vegan, kifer, parski nou pa le latortir dezanimo. Pa fer kouma sa bann dimoun ki proteksion dezanimo, me kan ou gete ki zot proteze, zanimo ki manze, zot pa proteze, zanimo ki kom pet, sa ki zot proteze. Ou kapav ferme tou si ou bles enn pet. Me, tir enn koutbal lor enn serf, sa li legal, li pa ilegal, legal pou zot, pa pou mwa. E degorz enn zanimo, li legal. Apre, inn donn lord dan liv, gagn drwa, savedir sa pena problem. Nou pa pou protez zot sa. Nou pa'nn vini pou protez sa, nou protez zis bann pet. Right. Me selman, kan nou get bien, tou zanimo se zanimo. Tou ena enn lavi. E sa lavi ki ou ena la, e sa lamem lavi ki zanimo la ena. Sa soufrans ki ou ena la, mem lavi sa soufrans zanimo la. Sa mem soufrans zanimo la osi ena. Tou ena mem soufrans. Li la, nou, nou enn lot, nou enn animal nou osi. Nou enn levolision, li ena enn sertenn levolision, e ena enn sertenn levolision ki li pa ankor atenn, ki li pa pou atenn li. Nou, nou atenn enn lot levolision, me selman lasoufrans nou prodwir. Nou ena enn sex, nou ena enn servo. Enn servo, nou ena ner, nou ena misk, nou ena ligaman, nou ena disan, nou ena tou. Me si inn avoye pou manze, ti pe avoye kouma enn fri, kouma dir enn dipin. Me pa kapav avoy enn zanimo ki ena douler, ki ena soufrans, degorz li pou nou manze. La ou imazine kan pe degorz enn zanimo pou manze, se pe donn li lasoufrans pou fer ou plezir, pou donn ou vitaminn, fer, proteinn, pou grosi ou, pou grandi ou. Donn li maler, sa se enn fer rien. Me ou, enn fwa ki ou gagn, ou manze pou dizestion, ou pale satisfe. La ou kone kifer enn vegan, li bizin vegan. Kifer enn dimoun bizin vegan? Li bizin vegan pou so konsians pa repros li, pou li pa santi li koupab, ki pe bizin degorz enn zanimo, enn espes, pou ou manz li dan enn ti moman, ou fini li, ou manz li, ou tourn ek lezo ki reste, si ti kapav kraz lezo la, si nou kraz li, li manze. Ebien, nou kalkile ki nou ete, enn karnivor. Ki nou ete? Eski ena enn nom kapav donn nou ki nou enn destriksion a sa pwin la? Ou pou vinn ek pake argiman, be legim la osi ena enn lavi, lot ena enn lavi. Me la ou get, sa vezetal la, li ena enn lot fason de fer, me sa zanimo la, li, li enn lot fason. Ou pa kapav detrir enn zanimo. Enn pie, enn zarb, si nou pa kapav detrir li brit pou nanye. Enn bred, ou kas so leker, li rebourzone, ou pran enn bout, ou pike, li rebourzone, ou pran enn brans, ou fer enn provin, li pouse, li pa parey kouma ou dir sa zanimo la, be mo pran enn bout lapat, mo koupe, be mo fer lapat la rebourzone, regagn zanimo parey. Ena boukou pou explik lor la, me etandone lazourne vegan, se enn lazourne, se konpasion pou lezanimo. Sa si ou konpran bien. E lazourne la pa pou ou, si ou vinn vegan zis akoz lasante, li pa pou ou sa. Sa lazourne la inn dekrete pou bann dimoun ki ena konpasion pou lezanimo, santiman, pitie pou lezanimo, ena enn feeling pou lezanimo. Savedir sa zourne la, li spesial. Aster, si ou gagn sa, ou kapav sirmont sa lot kote la e gagn sa vre valer ki ou, antan ki enn espes imin, ti bizin ena, la, ou kapav selebre sa fet la demin. Se enn zourne kot li vremem inportan. Ou kone, detrir enn zanimo, tir so lavi ar li, li vinn enn kadav. E kan li vinn enn kadav, li koumans dekonpoze. Li parey kouma ena ou fami, kan li mor, ou pa pou kapav mem al marye anbras li. Parski definitivman la, so antikor nepli travay, e deza li pou pran boukou bann bakteri, lot, lot, li ramas tou, e li pou koumans gagn loder. Se pou sa ki ou rod glason, mete e fer fineray pli vit posib, parski kan li mor, se vinn enn kadav. E ou imazine aster ou, kan ou pe konsom sa, mo pa pou kapav dir plis ki sa, ou imazine, malgre mete dan konzelater, donn ou, me ou imazine letan ou pe konsom enn espes ki ti ena enn lavi, ki ti anvi epanwir, vizit sa lemond la, sa lanatir la, inn anvway li kom enn animasion ansam avek nou, nou tou nou pe anim sa planet la. Ou imazine kouma li, li ena anplis, parski kan nou, nou gagn lot, si enn lot espes vini dir, li si, so inn dir li, gagn drwa manz dimoun, lerla ou pou lage, ou pou lite, pou dir, be, kouma sa koumsa? Ou ti get Planète des Singes, kouma sa ti mars? Exakteman, letan ou al realize, enn lot espes vini, enn lot sivilizasion vini, li dir, li lasas ou pou manze, me kouma ou met ou, dan ki sitiasion, ki sirkonstans ou met ou? Lazourne vegan, se fer dimoun reflesi, pran konsians. Ou kone, mo pa enn dimoun ki zordi pe lit pou vegan. Seki konn mwa, bien lontan mo lit pou vegan. Bien, bien lontan. Ena konbien dimoun inn vinn vegan kan mo'nn koze? Ena konbien dimoun ki'nn kontredir mwa apre zot inn vinn vegan? Pa mal dimoun. Ena konbien dokter ki'nn kont mwa, apre zot mem pe dir bann dimoun severman pa konsom laser, e zot mem ki ti kritik mwa dan lepase, zot dir bizin konsome. Dan lepase, kan dimoun ti pe gagn livre, ti gagn drwa manze, mintnan, pa gagn drwa manze. Mo'nn pas dan tou sa sirkonstans la, mwa. Right? Ena bann dokter ki dir bizin bwar dile kan ou gagn gastrik, zot bann gran dokter gastrik, samem dokter zordi severman dir pa bwar dile. Alor, zot pran letan pou evolie, mwa toultan mo dir, me selman, seki bon, zot evolie. Tank ou pa ankor evolie, boukou krim arive. Boukou dega arive. Me kan ou evolie, lavi zoli e ou donn sans lezot osi viv bien. Nou'nn lite. Nou'nn gagn boukou menas. Nou'nn gagn boukou kritik. A latelevizion, mo'nn deza fer avek enn realizater, enn gran realizater ki li mor zordi, ki deza, nou'nn deza realiz enn program an direk, kot nou ti koz lor vegan. Zis kouma nou fini, li gagn call telefonn, ki enn pret, zordi pret la finn mor, sonn li, dir li, eski to pe perdi latet, kot to pe fer dimoun vinn koz lor vegan, kan Li pa enn kontradiktwar pou nou, me tousala, me kanmem nou kontigne, nou kontigne, nou vini, nou fer, pa apel manifestasion, nou fer bann lamars. Bann lamars kot tou bann dimoun ki inn aksepte, inn adopte vegan, nou fer, plizier fwa nou fer bann lamars, kot ou trouv bann dimoun pe dir ki bizin vinn vegan, ou trouv bann zanfan inn pran bann pankart. Li pa ti enn manifestasion, li ti enn lamars pasiv. Se, kouma dir, montre ki nou anvi, montre dimoun ki sansibiliz dimoun, fer dimoun pran konsians, donn sak espes so drwa, e nou osi nou gagn nou drwa, parski nou pe fer kone, kan nou touy enn zanimo, se deranz lanatir. Lanatir, mwa mo pe koz, sa pa dir mwa lanatir, mo pe koz avek ou, mem langaz lanatir, mwa mo pe tradir li, mo pe koz ar ou enn lang ki ou pou konpran. Lanatir pa kontan, parski kan li kre tou so espes, li pa kontan kan ou detrir sa bann espes la. Alor, kan li pa kontan ou detrir sa bann espes la, se li deranze kan ou pe degorz enn zanimo, se sa soufrans, sa kri ki li fer la, se li deranz lanatir. Lerla bann kalamite ki vini, tou kalite kalamite zwenn ansam, li vini problem. Me enn zafer ki mo bien kontan, mo bien kontan kan zour an zour ou trouve ena bann pei ki pa ti dakor, pa ti aksepte vegan, e zordi zot pe fer lamars. Parfwa zot vinn bann, mo krwar pli, zot pli a la une ki mwa. Ena boukou pei, ena boukou pei ki zordi, dan Qatar, ena bann restoran vegan, dan Dubai, ena restoran vegan, dan pei arab, dan Litali, dan Lalmagn, kot bann vre fanatik pa ti kontan vinn vegan, inn vinn vegan. Dan Lamerik, ena boukou de restoran vegan. Mintnan, Lamerik inn vot enn bil ki pa gagn drwa tir lavi, tortir animal, pa gagn drwa. Kifer? Parski zot inn realize. Ou kone kouma bann la arive realize? Enn mesaz ki'nn vini sa. Li pa koumsa mem sa. Enn mesaz for ki'nn dir zot, asim zot responsabilite, pran konsians, sinon pou ena danze. Sinon, si zot pa fer li, e sa dimoun ki pran desizion la, li gagn, li pa enn menas, enn mesaz for. E mesaz for la pou vinn isi osi, pou al partou. Defi, mo kone mwa, mo sir ki mo pe dir ou, enn mesaz for, ki isi, nou, nou inpe pli teti. Nou, nou pou revandike, revandik kouma ou pou revandike, kan mesaz la vini, ou pou oblize aksepte li. Tortir de zanimo. Right? Lanatir ki demann sa. Aret tortir de zanimo. Atrosite, konba kont latrosite de zanimo. Sa ki nou bizin. Aret fer zanimo soufer, aret fer zanimo tortir, aret tortir li. Savedir seki nou bizin ki arete. Mo fier Lamerik inn vinn ar sa, e si Lamerik inn vini, tou pou vini. Right? Get komie dofin bann la pe touye dan Zapon, mem dan Lasinn. Labalenn, hein, plezir zot pe touy sa, biznes, tousala pou arete. Krwar mwa, konfian avek mwa, tousala pou arete. Mo kone mesaz la pou vini, pou arete tousala. Mwa, sak fwa mo pou dir mem afer. An 97, mo ti interpele par Medical Council, ti met mwa CID Santral, e mo ti bizin al reponn pou tou seki mo pe dir. Right? Zordi, sa pe arive. Enn tortir sa. Enn tortir, menas pou mwa aret koz lor la. An 96, 97, 98, mem depi lontan, mo'nn koz sa. Bien avan, ti ena enn sipermarse dan Curepipe, li ti pe amenn bann gran, premie sipermarse, amenn dile soza, se zis enn sertenn parti dimoun ki ti konn bwar dile soza. Kan mo'nn koz lor la, li pa ti an drwa amenn, li ras so permi, li pa gagn drwa fer vinn dile soza, tousala. Alor, definitivman, nou ti anvi fer dimoun pran konsians, me li pa ti fasil. Ziska ler li pa fasil. Etranze, gran, gran pei, li fasil. Ziska ler nou ena enn parti bann dokter rebel, nou ena enn parti dimoun, mem dan gouvernman, ki ankor rebel lor tousala. Me li pou vini dousman, dousman, li pran so letan pou li vini e ou oblize vinn vegan. La, mo pa pe obliz ou. Ou pou vini. Me kan lalwa vinn sever, definitivman, ou pou vini vegan. Kan mo'nn koz vegan, boukou dimoun finn kit mwa, finn ale. Boukou dimoun finn detase avek mo lansegnman. E pou zot personelman, pa vinn met fos konsepsion, zot kontan manze, zot ankor anvi bwar, pa vinn anpes zot manze. E se sa, zordi, kan nou dir bann dimoun vegan, kan ou trouv Lamerik inn vini avek enn plan koumsa, pa panse Lamerik bet. Pa panse li bet. Li intelizan. Samem ki nou dir, nou isi, Moris, fode pa nou donn drwa bann dimoun vinn lapes dan nou lamer, vinn tortir nou bann espes, nou bann zanimo, hein, ki pe an vwa de disparision, right, vinn tortir sa bann zanimo la. Kifer? Parski si zot rant dan pei, samem zot pou fer. Donn zot drwa, sign enn kontra pou zot lapes. E kan zot vinn lapes, zot pou lapes tou, zot pou ale. Zot pou lapes nou labalenn, nou dofin, tou zot pou pran drwa lapes. Me nou pran boukou de prekosion, nou get bien ki nou fer. Ou kone, enn dimoun ki pe konbat kont latrosite de zanimo, savedir ena konpasion, kot ou pase, kot ena latortir, ou bizin met ou mo. Ou bizin defann. Mem ou minorite, ou bizin defann. Ou bizin defann parski ou bizin ena bann pwin teknik pou defann kont atrosite lezanimo. Parski ou bizin form parti, parski zot enn espes feb, zot enn espes frazil, zot pena sindika, zot pena lalwa. Si ena lalwa, si mo'nn fini dir ou, ena lalwa ki dir touy avek moderasion, ena lalwa ki dir ou, ebe, fer enn lapriyer spesial avan touy li, tou sa bann lalwa la ena, me mwa, mo lalwa dir ou, pa touye mem. Evit touy zanimo. Antouka, lor sa not la, mo redir ou, lontan nou pe amenn sa lalit la, e sa lalit la, li pou pran an viger a Moris, definitivman, e ki mo ti a kontan ki tou dimoun ale. Gran, gran sportif etranze, bann gran, gran lakwizinn, bann kwizinie, inn adopte vegan. Zot inn trouve ki vegan tre inportan. Bann akter, right? Bill Gates, inn trouve vegan se tre inportan. Nou, nou pli malin, nou, nou pli intelizan, nou, nou revandike, nou, nou rebel. Mo swet ou enn bon zourne vegan pou demin e pas enn bon moman e reflesi lor la, mem si ou pa enn vegan, ou kapav pran enn desizion, zame tro tar.